King Diyos, apani bataning tune kabyasnan. Banting upaya, king pangabiyeming mikakasundo, at misasanlob keti, aparalanan ming miyabe-yabe mo naman kayang banwa. Antimoy pamiyabe-yabe yung ngeni, iko ning asawa mo at anak. At kanita, adalitay kapurian king Diyos, datang king alanangga, yanasa. King bit mong kataymikan, sanbit lantala po rin kaya katamong kayadwanan, kaniting nobena. Pagyabe tayo naman ng kapayapan, mabilugayato, lalong-lalo ng king kikatang bansa at pilataning Russia at Ukraine. At nga tamong manalangin, igpaming at subanwa misambanyin lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo kaya tisulip antibanwa. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginong Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babayi at wanya pa naman ng bunga ng atyan mo, Yesus. Ligaya kingig pa at king anak at king banal na Espiritu. Igpaming at subano, may sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginong Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babayi at wanya pa naman ng bunga ng atyan mo, Yesus. Ligaya kingig pa at king anak at king banal na Espiritu. Igpaming at subanomi sambanyin lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginong Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babayi at nuwan niya pa naman ng bunga ng atyan mo, Yesus. Ligaya kingig pa at king anak at king banal na Espiritu. Pamupo sa panalangin, itamong ampo. O mapamakalulong Diyos, tulada ring malungkot, at biring manalig ka. Ampat king pakalulumo, lingusan met pekiramdaman, ingda kalalwa ng Santa Monica. King pamibalik lub ng anak ng San Agustin. Pagkalam mo sa po kaya kami, ulining pamamilatanda ilang adwa. King tangisan mi naman sayang kaya kayang kasalanan, at apakirasan mi naman sayang patawad. Ulining malagrasya mo, ulining ginuming Jesucristo ng anak mo, amponing Espiritu Santo, yanasa. Kita
Siklaw tamo po at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. Itamungan po, o mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami, aminan mila rin kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon be. Lalapit kami keka, kaniting masipita pamangailangan mi. Aduan mi kekaing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamatena ka ring dakala tao. Aduan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsyat may kaya kaming makawulo mong gamat. Intakot may king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi na ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin nila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lang, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, diatang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka, king kakulangan mi, nune, bagkus mo keng ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nincassia, San Lorenzo Nimbrindisi, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Mayapat magrasya nga po kay kayungan. King Aldoy ti pagmasusyantay kapiesta ng San Lorenzo ng Brindisis, pari at doktor ng Santa Iglesia. Pagkiabitala po ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intentiones, pasalamat na di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Javier Hison Jr., Joan Rose Tolentino and family. Special intention, Kapayapan Pilataning Russia and Ukraine, Ditz and Lito David and family, Maria Lourdes Tapnyo. Birthday Thanksgiving Daddy, Mercedes Nocop, Mirna Nakpil, Arden Joseph Sarmiento. Speedy Recovery Daddy, Chismel de Alca, Reme G. Mateo, Angel Pajardo, Raymond Espino, Felicitas Nocop, Angelina Lising, at Asuncion David. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Lourdes Nocop, at Jesus San Luis. Antimurin ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Jose, Erlinda,
Domingo Jr., Josepina, Gregorio, Lizel, Welming, Rolly, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Remio, Amelia, Clarito, Manolo, Eduardo, Caridad, Mark Reiner Portides, Rosita Portides, Oscar, Ligaya, Julius, Juan, Shirley, Gregorio 9 days. Magkabiyataan po king dalita pamukulan. Kinaginingin pa ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal na Espiritu, mantabay kaya kaingan. Maya pa mahura na yabak kaya kaingan po. Maya payabak po ang Kingaldoy ti kaganakan tayo, San Lorenzo ng Brindisi. Meto nga pari at doktor ng Santa Iglesia. Baka nita bebetang matampangganap kaniting kapag masusyan si siyantala pareng kasalanan tamo at anya ng lunos na at kapatawaran ng hapong Ginoo. Ginoo ikang minyeke kami, kang San Lorenzo, ban panibalan at sesyan na kami, king kabyasnan at pamanalastas, Ginoo pakalulo. Ginoo ikang tikyana bakas San Lorenzo, king pamanaral at pamanarong mitmong kabyasnan, Kristo pakalulo. Ginoo ikang minye, king gelingan ng San Lorenzo, king pamagsalitang miyayaliwang amano, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may ipaintutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, paraging kaligaya ning kayakang lagyo, at kaligtasan din kaladwa, pikalubukang Lorenzo, ning Brindisi, ing tepangan at matulid akayatulan. Kapamilatan din kayang panalangin, sa upan mo kayang makatalastas, king dapat ming gawan. At ipagkalod mo kaya kaming tiyatagan ganap kaniti. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at maghari kambe mo, at ng banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Propeta Jeremias.
Sinabi na kanako ning Ginoo, ing ipasyag ko ing mensahe na king balang memalen na ning Jerusalem. Aga nakako ing kekang katapatan, inyang kayanakan ka. Nung nuan ti ing lugod mo kanako, inyang peki kasalanda ka. Tikyan mo ko king libutad na ning disyerto, karing lugal ay ebitasang mitamnan. Israel, kanako ko, ika ing banal kong pibandyan. Pepabal kong magsalbat at kasakitan king nino mang manyin tangke ka. Ako ing Ginoo ing magsalita. Dela ko la king matabang bansa, bang nabang nanda ing pupul at miyayaliwang bage mayap. Makanyan man, karasda ka rin, sinintang de ing kakong bansa, selaw lare ing bansang binyeko karela. Era man kitang ding pari, nuya ka rin ing Ginoo. Ding mismong kanakong pari era ko balo, migrebel dila ka ko ring pamuntok. Migsalita la ring propeta king lagyo ng Baal at sinambala ka ring idolong alang kwento. Uli na niti, utusan kay imbiga akasog, kambening bagay makatakot, balang mga limgiman at mga sdan, uling ding taong pinili ko, di napatlang adwang pamikasala, ginulot la kanako. Ing sibol ning dalisedanom at kinulkul lang talaga, talaga ay sisibol danom. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ika ing pagmula ning biye, o Ginoo. Ika yung pagmula ng Diyo, O Ginoo. Ing lugod mo, o Ginoo, alang kapara. Ing kekang katapatan lalagpas banwa. Ing hustisya mo kaluparing bundok ning Diyos. Ing kayatulan mo, malalam anti ing dayat malat. Ika yung pagmula ng Diyo, O Ginoo. O Diyos, tutungmal ing lugod mo, lalam ning pakpak mo, magsantong laring tao. Kakabsilak ing kabiyaya ning bale mo. Miminumlak ing batis ning lubmong mayubo. Ika yung pagmula ng Diyo, O Ginoo. At ka ing sibol ning biye, ing aslag mong tagle, yang kekeng patnube. Isundo mo ing lugod mo, karetang keka kikilala, at panwanan detang maki malinis abiye. Ika yung pagmula ng Diyo, O Ginoo. Parangalantaya po yung maya pabalita. Nuan ko, oig pa, ginuning banwat yato, pepakilala mo karing taong musmus, ding misteryo ning kayarian. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita pangkang San Mateo. Ligaya kay ka, O Ginoo. King panahon ito, di napit la kang Jesus, ding alagad at kitang da. Bakit gagamit kang talimhaga ning magsalita ka karela? Nga na may kibad, kaya kayo may pagkalub, ing makabalo karing lihim tungkol king kayarianan ng Diyos.
Dapat karela ay may pagkalubyan. Uling itangatim na, mirina niya pa, ban maging labis-labis tangatso kaya. Dapat itangala, pati na itang dita katso kaya, mila ko pa. Magsalita ko karela king kapamilatan daring talimhaga. Uling makalawi naman, dapat ela manakit. At makirandam na dapat ela makarandam, ni ela makaintindi. Matutupad pin karela ing ulaning propeta Isaias as sinabi, agyang nanan yung makirandam, kayo makaintindi. Agyang nanan yung lumawi, kayo manakit. Uling mapurul la isip ding tawang deti. Sasarada la rin karelang balugbog at pipyak la rin karelang mata. Uling era laburing manakit ding karelang mata. Ing makarandam na rin karelang balugbog. Ing makaintindi la rin karelang kaisipan. Ating magbalik lalob ka na ako. Pota, ako pakayapan ko la. Nga ng Ginoo. Dapat kapala Diyo. Ding matayo manakit la. Ading balugbog yung makarandam la. Sasabihin ko kaya kayo, dakala ring propeta, ading maya pataong mignasang manakit king akakit yu, dapat era ikit, adandamaning darandaman nyo, dapat era dindam. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Maganda po pala yung buhay ni San Lorenzo ng Brindisi. Kasi sa edad na 16, pumasok na siya sa Cappuccino. Naging isang Franciscano siya. So, sumunod sa yapak ni St. Francis of Assisi. At kakaiba ang kanyang galing. Kasi ang dami niyang alam na salita. Marunong siyang Frances, Aleman, German, no? Griego, Syriac at Hebreo. Ang tawag yata nito ay linguist. At ginamit po niyo itong galing niya sa pakipagdiplomasya. Dahil marami siyang alam na salita, ginamit niya ito para sa pakipagdialogo sa iba't ibang kultura. Hindi para makipag-away, kundi para maunawaan ang ibang kultura. Yan po si San Lorenzo Brindisi, isang pari at doktor ng ating simbahan. Pero maaga rin siyang namatay at the age of 60. Namatay po siya. Anyway po, sa ating ebanghelyo ngayon, na isang sigurong pwedeng itanong natin talaga bang sinasadya ng Panginoon na hindi siya maunawaan ng iba sa kanyang pangangaral? Kasi dito, ang bungad nitong ating pagbase, ang tanong ng mga alagad sa kanya kung bakit gumagamit siya ng mga talimhaga. Talaga ba niyang sinasadya ng itinatago ang kanyang mensahe sa iba? Pero wala naman po sigurong teacher na itatago ang gusto niyang sabihin sa kanyang mga tinuturuan. Wala namang teacher na gusto niyang mahirapan na kanyang mga estudyante. Kung pwede nga madaling maunawa ng mga estudyante niya ang kanyang tinuturo. At para sa atin nga po, the best teacher ay yung may palawanag ng maigi ng teacher ang anumang usapin sa kanyang kanyang mga estudyante. Yung napapagaan niya para sa estudyante, ang dapat napakahirap unawain. At ako po, may karoon akong ganyang mga teachers nung nasa seminaryo. Nung una, hirap na hirap ako sa algebra nung high school. Nung magkaroon ng palitan ng teacher sa seminaryo, at iba yung nagturo sa amin, biglang naging magaan sa akin yung algebra. Parang nagawang magaan sa akin ng teacher yung mga XY.
Kaya ito po yung galing ng isang teacher, maging gawin niyang magaan sa kanyang mga tinuturuan ang kanyang mga gustong ipaalam. Pero dito nga sa ating ebanghelyo, gumagamit ng talinhagang Panginoon. Tinatago ba niya yung gusto niyang ipaabot sa iba? At sa mga alagad lang niya gustong ito'y maging maliwanag? Siyempre po, hindi. No? Ang pagtuturo ng Panginoon, ang pangangaral niya ay para sa lahat. Ay para sa lahat. Para makinabang sila sa kanyang mga mensahe. Mga mensaheng makalangit, ika nga po. Binubuksan ang mga sikreto ng kaharian ng Diyos. Pero, bakit mayroong mga taong hindi siya maunawaan at hindi maintindihan ang kanyang mga mensahe? Lalo na yung mga pariseo, mga eskriba. At dito po, nabanggit din ng Panginoon, kahit sabi niya, uling erelaboring manakit ding karelang mata, ing makarandam na rin karelang balugbog, ing makaintindi na rin karelang kaisipan. At nabanggit pa niya yung nakatingin sila, hindi naman nakakakita, meron naman tenga, hindi naman nakakarinig. So, ibig sabihin, mga saradong kaisipan, mga saradong pananaw. At tayo rin po siguro naranasan natin yung ganyan. Ang hirap ipaliwanag sa isang tao, ang gusto mong maintindihan niya, kung sarado naman ang isip niya. Kung mayroon na siyang gustong paniwalaan, kahit anong gawin mong pagpapaliwanag, walay. At ito rin ang ng Panginoon dito. Kahit ano niyang paliwanag, saradong ang kaisipan, lalo itong mga pariseo. Ika nga, ang lumilitaw dito kasi hindi rin nila tinatanggap ang Panginoon. Hindi nila tinatanggap ang tagapaghatid ng mensahe. At dahil dito, ayan, hindi nila magets ang mga turo at aral ng Panginoon kasi hindi nila tinatanggap ang nangangaral mismo. Kaya lalong di natatanggapin ang mensahe ng nangangaral. At sa atin po ngayon, dapat madali na sa atin ang maunawaan ang turo at aral ng Panginoon. Kasi pag magbabasa ka po ng Bible, mayroon na mga commentaries at marami ng nagbibigay ng kanilang mga reflections, meditations, pangunawa sa mga turo at aral ng Panginoon. Lalo sa ating Katoliko, mayroon pa tayong radio program, 91.9 Bright FM. Kung makikinig po kayo doon, ang daming magagandang programa ng ating Archdiocesan Radio Station. At tapos ngayon po, tignan mo yun sa YouTube, ang daming mga magagaling na pare na nagbibigay ng kanilang mga reflections sa mabuting balita. Kaya kung hindi pa natin maunawa nito, isa na lang ang problema. Baka sarado ang ating isip. Sarado ang ating puso para tanggapin ang mabuting balita ng Panginoon. Kaya ito po yung ating panalangin, naway laging bukas ang ating puso at kaisipan para tanggapin ang aral at mensahe ng Panginoon na tunay na nagbibigay ng liwanag, ng buhay at kapayapaan sa atin. Pag nawala ito, we just miss so much sa ating buhay. Ang tunay na kapayapaan at buhay na binibigay ng Panginoon. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa penteng mga kailingan, tayong lahat na
ginagawang benepisyaryo ng Panginoon sa kanyang mabuting balita, sa kanyang ginintuang aral, na tunay ito'y para sa ating kapakanan, sa kapayapaan at sa ating buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, ari ng ligaya, atalasas misana, ing amana mo. Para king Santa Iglesia Katolika, apa pamalena ni sana i Kristo karing sablang tao, kapamilatan din dapat alugod, manalangin taking Ginoo. Para king kayakatang gobyerno, ring gagawa ng batas, maging mabiela sanang pamipasyag king lugod ng Kristo, king balang tao, manalangin taking Ginoo. Para karing daralan kasakitan, makatagmula sanang metong a Mother Teresa ning India, ami pakit karela king i Kristo, at inyang malasakit karela, at magkasakit yan naman kapamilatan da, manalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, kapilan man sana eta gugulutan ing pamanyaw karing aliwa, king lagyo ng Kristo, agyamang iti, mga baldugan malingas-ngas tamo, anting tao, manalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo'y sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, sa upan mo ring sablang uring tao, ipagkalubing agampanan nila ring mapamakalulong dapat agewa mo, kabang may bibiya ka busal ding tao. Igang mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Di ata pong makasadyang mag-oper, talakad na lahat muntakin libutan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapana sa aning kinutik daw, karinggaman po,
kapurit kaligaya ng kayang lagyo, king kaya kataan ka sa plalat, king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, tanggapan mo reting ayin, ay ba't king kaya kang balayan? Iting ikarisyang darawon mi, king kaya kang ligaya, bilang parangal kang San Lorenzo ng Brindisi, sa panakesana, king dadan mi papunta, king kaligtasan. Kaya dami king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka, yat nayo rin puso yo. makayat na nung kikit, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. hindi karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganga dubos mayupaya. Ikalubme king Santa Iglesia ting piyestang parangal kang San Lorenzo ning Brindisi. Agyagan mo kami kapamilatan ning banal ng die. Tuturo mo kami kapamilatan ning kayang pamanaral. At babye mo kaya kang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kang beri sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit min kaya kang ligaya, alang tuknang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Bitmuyang banwa, tiniyato, king kaya kang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad siya'y daratang king lagyo ning Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at dayam, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang pusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapete, pasalamat siya kaya ka. Pira sine binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo itikongan at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo itikongan, minom ko kaniti. Itiin kalis ng kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para kaning sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Dapat niya iti bilang kabigaganakan kanako. Ipasig tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini kaganakan mi pa, ing kamatayin at pamanyo din ang may biyan ng anak mo, daram niya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Papang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusul, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yung ilugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninang sabing miye, lalo na di Gregorio, Josefina at di Sel. Ading alapang miyang mo nabiye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panabun, purian dapat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutub, kagumning banal Espiritu, pupurian dapat parangalan, manggaman king alanghangga.
Mapamintog ang amayan tala pangabos at may buking banan ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igpami, ayat sumanwa, bisang banyay lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, ipamintuan ng loob mo, kaya tisulip at tibanwa, ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami din salami kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangaya mo kaya pa isawol king tukso, nunay kapos mo kami king sablang marok. Ikapos mo kami o ginukisab lang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasawpan ni kaya kang pakadudo, parati kaming mikapos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kekay kayarian at ting kayupayan at ting ligaya maggaman king alananggo. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na dakpong ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning labing mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman, tabi, sana kapinanman kaya kayo. At keka tipunin. Di po may kakapatid, may pupukain tamang ining kapayapan. Kapayapan, kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalako, king kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kami, ing kapayapan. Ning malugod at magalakatang ginom, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, noon tama ka sa dyan tanggap kayo, kaniting banal ng komunyon. Gino, ing matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmi nga manan ng kumayo.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, tatanggapan niya, ing tinapi batbanwa, kabang parangalan ni, ing kapigaganakan, king kang santo, Lorenzo ning Brindisi. Tayra na kaya sanang papunta, king alanganggang tula, itingay karisyang, tigmasisyan mingeni. Itinganadwan ni, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo, At kaya ka, at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto. Ingip pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayari ni kaya katang kapag masusyan, o may tanang ini, luguran tayong Diyos sa ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat, may poras. Tandang araw, maraming salamat.